To guys, chwng tini khe para thalai sinai, ko bag rok ready khaijak. Yang mai sai jongbo. Yang mai sajak. Oi. Oi bai song khna thana ko. Jabi kha, tak soi din. Ha? To guys, thana swkang no joma. Ha? Tang hini ba? Sinte thai ko. Kuning ya. Itu. Guys, finally chwng nongkhorlai sinai. Hi suka. Mote bukli ko. Tabuk khe oro bus naisinglaijak, 8ta o phaina tongmani tabuk bus phaiya kho hwnkhe late tamo sasinai. Oh guys, bus agaya to kalaigana chini mo non AC bus se, chini logi kwbanai bo tongla aboni AC bus khaliya. To chini flight to 1 tarikh ni 7ta o se, hinkhe chwng 31 tarikh ni hor 8ta rogo no bus kalaikha, 8:30 bai thangkha. Chwng airport o sogwinani kom se kom 7.5 ghonta ba 8 ghonta nangano. Chini flight bo phiya one stop jatse, chwng swkang Guwahati thangnai, tarpore se Tripura. बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। Je tanai o bwdikha tandikha, tamo sasinai, khe hi bolo. To hindi bus kalaigana. Bus o borok kom se bo phaiya kho. To guys, bus cholikha. Ang khe to mwktwi thaiya borok thulaijak. To flight o malai siwan direct. To tabuk chwng Krishna Nagar o sok phaijak, oro bus bwthakha kisa washroom rok chana rok bagwi. Tabuk to baji tongo emne 12:15, hwnkhe chwng Kolkata sogwinani tei 3 ghonta 30 minute gari kana nangkho. Oh my God. Kisa washroom thangwi cha cup se nwngnai gana mind fresh khaina bagwi. Hwnkhe do naitongdi norok ani vlog no. To finally chwng Kolkata o sok phaikha, hi khe bwskang nukmani airport himwi thang talaio gana se bwla. Belai datino sok phaikha, tak baji tongo 3ta, hwnkhe chini flight to 7:25 o se, hwnkhe 4 ghonta 25 minute nasing nalainai ta. To bisingo to happhailaikha, borok bangmani. Mo tola o tei exit se, hwnkhe chwng entry khaina bagwi second floor o thangna nangano lift bai. Hwnkhe datino hap tolai sinai, baire kolomani tam sanai, bisingo habwi AC phano manjak tolai ano. Diba? बात तो सही है। To iko lift. To barcode kari tolaio hamna bagwi. Aha. O oro borok thubai gwjadik. Sapung hapung nukbaio. To haplaigana bisingo. To guys, bisingo happhailaikha, iko nukmani wngkha Kolkata airport. To iko stall bangmani oro gilaman tongo joto rokomno. Haiphano kunu paiya tang hinkhe. Mo chini okat ni baire o. To kisa berai nailaino. Chwng to tabuk tei 3 ghonta nasing nangano tangkhai tongna ba. O book store hapnai gana oro. Yang khai selfie nanani. Iko boi. To yang sa kisa kainai ligana lift twi. Keep dreaming, but my dreams keep flying away. Somewhere far beyond, keep chasing them and I never rest for a day. There's something I don't do. I feel the wind blowing my face, but that's alright. I smile. To saka sok phaikha, saka tam tam tong kisa naigana, koro restaurant. To yang khe tamo tong siduk thangliya selo. Tong phalai mwsao. Got them feeling good. Yeah, but and off I go. Pretty afternoon, it's 4:30. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but and off I go. Yang khe sabo thwi tongkha, haiphano siniya. Tei yang khe achukjak. Borok khe to thwi mwktwi paijak, ani se mwktwi paiya, ekdin ma thwiya. Bus rogo mwktwi laiya ba ang le. To tabuk bajikha 5:30, tei chwng hai phano tei gonta 30 minute nasing nangkho. To iko flight take off khai tongkha, chini khe iko aro se bathakjak Indigo. Oh, ho, ho. Naithotok wng tong jaga. Mwktwi hai sukha guys, hai phano thwiya ang. To finally flight bising hapna bagwi thang tonglaikha chwng. Iko nukmanani yango. Oho, bising twi si. 30. 30. Ye di rok mo tong ta. To bisingo haphaikha chwng, seat achuklaikha. O watwi. To ang khe to chosma thupna harkha, tangwi hinkhe view naina bagwi. Iko. To direct view nailaino. कृपया ध्यान दीजिए, सभी यात्रियों से निवेदन है अपने मोबाइल फोन को फ्लाइट मोड या switch off mode में ही रखें। धन्यवाद। May our attention please, requesting all passengers, kindly keep their mobile phone in flight mode or To guys, chwng tabuk 7000 feet kuchugo sokphaijak, konchi nuhurya. Chumuini bagwi hokol hai wng tongo. Oh, view naidi guys. Look at this. Wow, wow, wow. You've been shot at, you've been broken down. Heart is beating, still won't make a sound. It feels like an angel straight from heaven, just like my lucky number 7. You're my shooting star. We're running round in circles. Love feels so invincible. Feel you when there's no one around. Your beauty's so amazing. I will always hold you down. To guys, finally chwng Guwahati o sokphaikha. Ani life ni first time ang tini no Guwahati o haio. Iko Guwahati view. Oh, naithotok wng tongo. Tabuk landing khailai sinai. To chwng tabuk bisingo hap phailaikha, hwnkhe tabuk kisa baire ongkhorwi chana manwi rok chalaigwna. To hwnkhe nailaino baire ni view bo. Oho guys, dam dam. Ekheno tam khainai mono chasinai tang hwnkhe restaurant rok hakchalo mang thana sele bwla. To iko omo wngkha Guwahati airport. Airport, airport. अरे कहना क्या चाहते हो? Jephano wngtho hino swrwngliya. To himdi bisingo hablai sinai sai paikha ba. Baire hansi satukni kolommani tini nai tongo. Bisingo habwi AC phano manjak tonglaiyano. To bisingo da hap phaikha, haiphano chini flight to 1:10 o se. Hwnkhe haino hai tei hama nasingjak hwnwi ta tak baji tongo 11:25, hwnkhe tei langka nasing nangkho. To finally bisingo entry khailaikha, haiphano Tipra watwi wngma bagwi 1 ghonta delay khairikha flight. 1ta o tongmani 2ta o se khairikha. To chaliye, chalte hain Tipra mein. To guys, dekh sakte ho, Tipra watwi wawi khetorok pungjak. Zoom khe phunukgano kisa. Iko. Tei pung thamai kha omo bo elaka sirok chongmaliya. Tei iko nukmanano. Bohangrok naithotok wng tongo kuchuk saka twi. To finally landing khainaikha. Naitongdi and vlog no kwtal khe please subscribe khaina tapukdi. रे, ये तो धोती खोल रहा है। To finally guys, chwng Tripura o entry khailaikha, ko borok kila mangkhor tongo, tak bus bisingo. To chini bag phaidi phaidi dadi haidik dadi nogo thanani. Lema se bag phainogo. To finally chwng ongkhor haikha auto reserve khaina ha kaisa. Chini parani auto no hwnkhe bo hai tongo direct auto bai nogo thala sinai. To tini bagwi chwngno nogo bai malai next video o.